Merhaba arkadaşlar. Bugün Esra'nın hesabındayım. O da benim hesabımda. Gördüğünüz gibi kıyafetlerimi değiştirmiş. Ben de onunkini değiştirdim. Şimdi arkadan sesler geliyorsa özür dilerim. Evet arkadaşlar, arkadan sesler geliyorsa tekrar dediğim gibi özür dilerim. İnsanlar trollemek istemiyor. Şarjım nasıl kalmasını çok uzun yapamam. 3000 keşke 10 level olsaydı. Sesim az geliyor, özür dilerim. Biraz hoparlörüm bozuldu çünkü hoparlörüm. Arkadan sesler geliyorsa çok özür dilerim. Klavye çok yavaş yazdığı için arkadaşlar yaşıyor. Bir dakika. Sesim gelmiyor. Parlıyor çok şey ya. Arkadan gelen sesler için de özür diliyorum. Hayal Tayyip'i engellemiş çok iyi. Lizzie Pro engellemiş çok iyi. Bu kızla arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Hayal Tay eskiden benim hesabımda. Tiger Woman X diye bir kız oyunu bıraktığım için ona verdim. Şimdi hesabımı istiyorum, vermiyor. Kanka olmak istedi. Tamam dedim. Dedim bari animasyonlarımı verir misin? Engelledim. Bir de bu benim kuzenimle yazışmıştım. Kuzenimle mesajlaşmıştım. Fare açayım. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim. Annem bir telefonla konuşuyorlar. Ama size ben şu an bağırarak konuşmamı hoparlörden dolayı bilmiyorum.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Kanka MSP'den gelince bu yanlış savunma dalmış. Saç verir misin? Fark etmediysen şu ipi benzeyse şu ipi ama arre. O hesap çalınırsa bu hesabı kullanacağım, kıyafeti çok olsun. Ya kanka sen misin? Kesitini içeriz. Sen kankam değilsin. Bir dakika ya, bunları okumak istemiyorum. Özür dilerim. Bir şey değil, beğeni ilk hesabı çalan kişinin sen olduğunu sandım. Hayır, kuzenin hesabını niye çalayım? O altta okumuş. Kuzenin olduğunu bilmiyor, daha yeni beğeni söyledi. Bir şey olmaz. Kalp. Zaten durmayan bir kuzenime yazardı seninle birlikte. Al kuzeni. Şimdi kafeye çağırmamı ister misin? Sonra işte tamam, bir dakika bak. Yani çok yazılmışlar yani. Esra ne yaptın sen? Cennet'e hediye sertifikası. Of. Pek de bir şey yokmuş yani aslında. Evet arkadaşlar, video 7 dakika oldu neredeyse ve ben daha hiçbir şey yapmadım Esra'nın sırrında. Şimdi neler yapmıştır ya. Öf, neyse bakalım. İnsanları trollemek istiyorum. Ben de ona imza vereyim. Kendi hesabına imza veriyor, pislik. Dur. Ne yaptık? İnsanları trolleyeceğim, aynen. Sohbete gidelim. Kafeye gidelim. Ama çok kötü şeyler demeyeceğim. Ne diyelim mesela? Ben çok fakirim diyeyim noblara. Noblarken yani düşük level. Arkadaşı git yapmayacağım, son doluyor. Selam, ben çok fakirim. Bana imza verir misin? Niye konuşmuyoruz biz ya? İnsanlara trolleyeceğim. Şu şeytan işaretini koysak. Sürekli yanlış bir telefon. İnsanlara trolleyeceğim. Hihihi. Çok iyi. Video 10 dakika olmuş. Çok geçti. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Çünkü hiçbir şey yapmadım ama olsun yani. Hep kendinize iyi bakın. Hoşça